Kamu menderita radang amandel yang sangat mengganggu? Obati segera radang amandel kamu dengan alami. Lamandel, obat herbal alami yang terbuat dari 100% bahan-bahan herbal alami yang berasal dari rempah dan juga tanaman herbal. Telah lama dikembangkan oleh Dr. Zainal Ghani lebih dari 10 tahun untuk membantu mengatasi radang tenggorokan dan juga amandel. Sangat baik untuk anak-anak dan juga aman serta menyehatkan. Lamandel memiliki manfaat mampu membantu mengatasi gangguan amandel tanpa operasi, mampu membantu meredakan radang tenggorokan, mampu memperbaiki nafsu makan, mampu membantu mengatasi batuk, membantu meningkatkan daya tahan tubuh dan daya ingat anak, baik untuk balita, anak-anak, maupun dewasa. Bisa untuk usia 2 tahun ke atas. Aturan minumnya, minum 1-3 kali sehari. Seduh 2 sendok teh lamandel dengan air putih hangat sebanyak 150 cc. Aduk sampai terlarut merata.